Mae'r thema coch gwyn a gwyrte yn parhau wrth i Mr Eirtha o gwyl deithiol fwyaf Ewrop yn weld allan elwedd wythnos nesaf. Dyna pam i ni'n cael y thema yma heddi wrth gwrs. A ffwdyn ar te, ar yr un thema, Nerys? Ie, ar yr un thema. Fath o gacen gaws, ond cacen gaws ysgafn. A ni'n cheto tyma bach. Ni ddim yn defnyddio gelatin, ni'n defnyddio jeli parod. Ond mi'n ddechrau gyda'r gwylod ac yn hytrach na y bisgedi digestif, ni'n defnyddio'r bisgedi sinsir un. Tyma'n rhai caled sinsir. 150 gram bron pecyn cyfan. Wedi malu reina'n fan a roi nhw mewn hyn. Ac fel arfer fydde ti'n ychwanegu menyn wedi toddi. Ond fi'n defnyddio olew cnau coco. Achos mae ni'n cadw'r fath o thema asiaidd gyda limes ac yna blaen ac yna coco. Felly, os ydych chi rhywun alergedd i fenni neu beth bynnag, allwch chi ddefnyddio... Saffach wedyn. Mae'n saffach, ydy. A jyst cymysgu'r unna i gyd, a wedyn ni, mae dy fi dyn fan hyn 20 cm wedi leino a papur gwrthsaim, a wedyn ni jyst gosod y bisgedi yn y tin a'i wasgaru nhw tan bod nhw'n hollol wastad. A wedyn ni, mae hwn yn mynd i'r oergell tan bod e wedi caledu. Y ffordd haws i ni rhwng yw gyda allan. Cwpl o'r ar fwyaf? Wel, ie, hanner awr i awr, ti'n gwybod, dwi'n cymryd lot o amser. Trwy'n ti weld yn cyfeirach na mae o dwrs i tyn. Roedd yn neud o'n hir wyntog, ond dydy o ddim cymaint Dyw e ddim. Reit, a wedyn ni at y llenwad wedyn ni. A mae dy fi yn y fowlen hyn hanner pot o llath, dwi'n siŵr beth yw evaporated yn Gymraeg, ond... Anweddu. Llath wedi anweddu. Llath wedi anweddu. Yn gywir. Ie, hollol. Fi siŵr eith yn gwylwyr ni gywiro ni os nad i. Chi'n dda fel arfer yn cysylltu i chi, felly... A wedyn ni chwyrlio hwnna, wedi oer i fe, ac os ydych chi'n chwyrlio fe, mae fe'n dwblin i faint, a mae fe'n mynd eitha trwchus fel hyn, bron fel hifen, ond dim cweit, chi'n gweld e? Ie. Reit, so dyna'r sail. Odi, mae dal yn llifo. Ac at hwnna wedyn, ni'n mynd i ychwanegu'r caws meddal. Ond mae hwn yn un ysgafn, felly hanner y braster. 200 gram fyna, ond gallech chi ddefnyddio cwac hefyd. Ymwys chi wedi dod ar draws cwac. Cwac. Mae hwnna'n gaws meddal. Maen nhw'n defnyddio lot yn yr Almaen. Caws heb raster yw e. So, ddwch chi ddefnyddio hwnna hefyd. Mae hwnna'n... Blasur un peth? Odi, mae'n debyg iawn. Unwaith mae e mewn yn y gymysgedd. Ti'n gweud y gwaniaeth? A eto hwnna'n eitha rwydd i gael yn y siop yma? Odi, mae hwnna ar gael yn y siop yma. Dysgu rhywbeth newid e? Cwac. Q-U-A-R-K. Cwarc. Wedyn ni, mewn fan hyn, mae dy fi'r barin jeli yn lime, wrth gwrs blas lime. Sa'n gweld jeli lle hwnna ers blynydde. Mae'n gwybod. Ys dy fi ar partis yn lwy. A wedi toddi hwnna mewn 100 ml o ddŵr twym, ddŵr berwedig, a'i cadw i droi fe'n amlwg tan bod e wedi toddi. Nawr, pidwch a dilyn y cyfarwyddiadau ar y pecyn, achos byddwch chi'n gwneud peint o jeli, os ym eisiau hwnna, i ni moyn yn fwy cryf, dim gymaint o ddŵr. A wedyn ni at hwnna, mae dy fi crôn 2 leim fyna. O, glir hwnna fyd. A mae'n grif yn yw e, a sydd y 2 leim. Wedyn ni. Draw fan hyn gwmynt. A ti'n bloco fewn. A rhaid i gweld, glir. A wedyn ni cymysgu hwnna i gyd â gilydd. Mae'n dechrau troi bach mwy gwyrdd, fel gwyrdd ysgaf na, ti'n gwybod. A na gyd, sim siwgr yna fe, achos mae'r jeli, ni'n jyst yn defnyddio melyster y jeli mewn ffordd. A wedyn ni... Ti'n siŵr sy'n mynd â gleo hwnna? Fi'n nhw'n gleo o'r jeli a rhywbeth mwy na gleo hwnna. Hwnna yw'r un. Mae un dy fi sydd wedi caledu'n barod. So mae'n edrych ar jeli yn ysgoffa fi? O'n i'n bita fo pan i'n blentyn cyn gyrru don. A fi. Fe mam oedd y wastad llai o jeli na beth fi'n gweithio. A felly giw wedi mynd. A fel di jeli... Di dal o ffasiynol? Di dal yn edo? Jeli wastad yn ei gytre. Oes. Dwi'n mynd nawr felly di colli. Dwi'n partio pen blwydd yr un peth ag oedden nhw. Wi'n credu bod nhw fath yn ei jeli, ia. Faint o amser fydd hwnna'n hala i setl? Cwpl oriau nawr yn yr oedgell i seto. A mae dy fi un yn... Beth ewn i'n neud fan hyn gytra fe? O'n i'n meddwl bod hwnna, mynd i gwmpo wedyn. Llyfr bowl. A wedyn ni'n mynd ati, mae hwn wedi seto'n amlwg, ni'n mynd ati wedyn i addurno fe. Fi wedi rhoi fath heinen fach o limes rownd yr ymyl. A wedyn ni'n ychwanegu mefus ar gyfer y coch, felly ni'n rhoi 2 res o mefus fe mewn fel la.
Wedi jyst i torri'n hanner. Fi wedi gadael y gwyrdd i y ddeilen arno achos y gwyrdd. Ond, siwn i'n gallu gynhawd gallu tynnu hynna i ffwrdd os yw'n haws i fita ar ôl gweini. A cofiwch adra, mae both tros, da chi eisiau'r reiseitia yma gen i, cysyllwch ni efo'r gwefan. Prynhawn da ni ar e-bost os wneud. prynhawnda@tinopolis.com a gewch chi'r canllawiau i gyd yma na gen i. Wrth gwrs, a gam bod Mr Urdd mlaen wrth nesaf, felly bod eich eisiau dilyn yr reseitio ar gyfer yr wythnos, ynddo fe? Yn hollol. Faint sy'n neith beth hyn barat ar ôl? O, wneith e bara 34 diwrnod, os wneith e bara mor hir yn y rhoergell, neu... A wedyn ni, jyst ar gyfer y gwyn, gallech chi peipo hifen, os chi am, ond mae dyn ni cnau coco fan hyn, fel y flakes bach na. Mae'n gyfaddau, mae'n nionod, fi'n ti'n edrych. Mae nhw'n edrych, fi'n gwybod, fi'n gwybod, ond llech chi'n neud pentwr bach o hwnna ar y top. Ni'n symud y pwlen i mae'r ffordd. Ni'n lle ar mwyn blasu nawr, yn dyn. Bach o dori a... Bach o amser ni heddi na gobeithio i flasu cyn diwedd yr aglen. Platter dyn ni, mi eisiau dau blat. O, dau blat os gwelwch yn dda. So rhywun ger llaw i fynd i weld dau blat i ni? Gyn i weld, tora ddau slithran. A pob yn panic sôn i'r camerau yma wan. A'r hedeg a flasia. Chi'n mynd i fynd â gorfod, ie. Ie, na, ffain ni. Os eisiau, dyrol yn bwyd... Chi'n gweld y llestyn? Sydd ddim yn pwlan yma, os oes rhaid? Pwlyn salin y pwlyn bach na. O, diolch o galon i ti, Alun. Da iawn chdi, Alun. Mawr fydd y wobr ar ôl yr rhaglen. Un. Diolch. Na ni. Da chi, Mari. Reit, gewn ni rannu hon. Ni'n rannu hon, oce. Ta'n beth, ni cael sbwylio fe pwdeni yn ddiweddar. Pwdyn ysgafn iawn i hwnna. Dwi ddim fel pwdyn caws trwm. Na'r gair, ysgafn. Mae môr ysgafn. Ti'n mynd gorfod o'ch, mae'n gic o does, mae'n eitha melys. Bendigedig. Ie, ti'n mynd bach o fel ystyr, yn y leim eitha siarp. Diolch o galon, Eris. Joi'r penwythnos. Diolch yn fawr. Bydde Mr Urdd wrth i fod.